Ыыталлар. Төһө да хонтуруол баарын иһин арыгы испит туруктаах олорон тиэхиньикэни ыытыы син биир бэлиэтэнэр. Сиһилии кэлэр сюжетка көрүҥ. Чурапчы улууһугар арыгы иһэн баран уруулга олоруу хомойуох иһин суоппардар өттүлэриттэн тахса турар. Быйылгы сылга үс киһи эчэйиилээх суол саахала бэлиэтэммититтэн иккитэ арыгы испит туруктаах суоппардар кыттыылаах буолбут. 24 суоппар арыгы иһэн баран уруулга олорон транспорт ыытар быраабын быстарбыт. Онтон үһэ иккистээн тутуллан холуобунай дьыала көбүтүллүбүт. Аны сааскы сайыҥҥы кэмҥэ мотоцикл көлөлөөх оҕо үксүүр. Манна эмиэ анал операция ыытыллар. Билигин оттон операцияларбытынан көрдөххүнэ населенный пункт диэн буола турар. Ону таһынан операция мотоцикл тэҥҥэ барар. Билиҥҥи бу особенно сайыҥҥы бириэмэҕэ мотоциклбыт элбиир уонна статистика анализ көрдөрөрүнэн Хайыҥы бириэмэ үгүһүн мотоцикл да эчэйиилээх да элбиир. Быйыл барыта 999 административнай боротокуол, оҕону таһыы быраабылатын кэһиигэ 29 матырыйаал оҥоһуллубут. Оттон суолга саахал тахсыбатын туһугар сатыы дьон эмиэ сэрэхтээх буолаллара ирдэнэр диэн тимир көлөлөөхтөр баҕа санааларын этэллэр. Пешеходтарга этиэм этэ уҥа-хаҥас өттүгүтүн үчүгэйдик көрө истэн туоруу буолун, сэрэхтээх буолун онно онно суол быраабылатын үчүгэйдик тутуһаргытыгар баҕарабын. Киһи эттитигэр оттон пешеходтар светоотражающай таҥастаах сылдьа сатааҥ төһө кыалларынан дии курдук оннук хуоппарга да үчүгэй. Бу курдук дьон доруобуйатын, олоҕун харыстыыр туһугар бары эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһан суол быраабылатын тутуһан сылдьарбыт хайаатар да наадалаах. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.